Часах ку ҫӑмӑл автомашинӑна урамсенче асӑрхама пулӗ. Унпа шӑпах хулара ҫӳреме меллӗ. Корейӑра кӑларнӑ Kia Soul автомобилӗн ҫӗнӗ йышши тӗслӗхне тин кӑна Шупашкарта пахаларӗҫ. Кроссоверти ҫӗнӗлӗхсемпе пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тӳрех каламалла, Kia Soul-ӑн иккӗмӗш ӑрури моделӗ унчченхипе танлаштарсан самай капмартарах. Ку вӑл водительшӗн те, пассажиршӑн та хӑтлӑ. Кустӑрма никӗсӗ 20 миллиметр таранах ӳснӗ. Багажник та халӗ 7 литр ытла шӑнӑҫуллӑрах. Тулаш енчен Kia Soul ытлашшиех улшӑнман. Дизайнерсем ӑна паянхи пурнӑҫ стильне кура кӑна кӑштах ҫӗнӗ сӑн кӗртме тӑрӑшнӑ. Бампер улшӑннӑ, малти фарӑсене пӗр блока вырнаҫтарнӑ. Радиатор решеткине ҫӗнетнӗ. Салон тата кӑмӑла ҫӗклекен улшӑнусем пур. Тӗп консоль, приборсен панелӗ, руль ҫӗнелнӗ. Капот айӗнче вара улшӑнусем тата нумай. Альянс Моторс пӗрлешӗвӗн менеджерӗ Денис Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, Kia Soul двигателӗн халӗ икӗ модификаци. Пӗри бензинпа, тепри дизтопливӑпа ӗҫлекенни. Кунти куравра 129 лаша вӑйлӑ бензин двигателлӗ автомобиле кӑтартрӗҫ. Подвеска та халӗ ҫӗнӗ, вӑл хӑтлӑрах. Сасӑ изоляцийӗ лайӑхланнӑ. Эпир ыйтса пӗлнӗ ҫынсенчен пурте ҫӗнӗ йышши Kia Soul-па кӑмӑллӑ. Ҫул ҫинче ҫӑмӑл пырать, перекетлӗ теҫҫӗ. Кӑмӑл пуррисем пурте ҫав кун ҫӗнӗ автомобиль руль умне ларса пахалама пултарчӗҫ. Вӗсем валли Альянс Моторс ятарласа тест-драйв ирттерчӗ. Кунтах парнесем выляттарчӗҫ, конкурс вӑййисем пулчӗҫ. Альянс Моторс, сӑмах май, Kia Центрӑн пӗртен-пӗр официаллӑ дилерӗ. Ҫӗнӗ автомашина туяннӑ чухне сире кунта скидка та пама пултараҫҫӗ, парнене те шеллемӗҫ. Тӗплӗнрех Альянс Моторс сайтӗнче тата салонӗнче пӗлме пулать.